Eish, I wonder yintoni ngoku. Hello, Stixo, baby. I was about to call you kanjani bendikucinga. Mnxim, Ah, hayi kaloku lavi bendisebhizi kancinci. Mnxim, ubhizi yintoni kodwa awuphangeli? Eh, hayi mizuzu wena. Ndibhizi ndikhangela umsebenzi kukamtree. Stixo, there's something I want to tell you and awuzokuyithanda. Dubuleka. Huh? Efowunini yinto le ofuna undixelela yona lavi. I missed my periods. He lavi. Ubaleka isikolo nawe ngoku. Hey, hamba ami. Eh hayi, not elo hlobo. Bekumele ndiqalile umensa izolo but I didn't. Okay. Do you know what this means, Stixo? Do I know what means? That I missed my periods. Hayi kaloku Amanda, ndimensi mna. Zinto zenu ezi. Jonga mani, uzophinda undifowunele mani bo. Ndifuna uvala icango la wena. Stixo, I think I'm pregnant. Stixo, uyandiva? Stixo, Hello. ndithi kuwe I am pregnant. Mntana wabani?